Selamat datang di Klinik Amanah. Berikut kami sampaikan pelaksanaan etika batuk. 1. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu dan sapu tangan. Atau jika tidak ada tisu dan sapu tangan, gunakan lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. 2. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. 3. Kemudian, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. 4. Gunakan masker.